Ubuntu matentombi yintombazane ekusenga imali, mani isenza ngathi iyakuthanda, mani ngathi iyakuthanda kanti ifuna imali. Oh, ndicela undiphathe imali yakwenza intloko wethu, ndibona isitayile komnye usisi, ndifuna utshintsha isitayile veki neveki, zitshintsha oko neenwele. Yho. Hey, hayi undelaphile ungayivumeli kwayona. Ngathi impuku yemali. Ayisoze ilunga, ayinothola nesenti. Kahle ntombazana, awuyena umama lapha. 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 Khuphuka fana kentsimbi emfebhesini, ndikulande sikisiki nje. Oh, suthetha 20, awuyena umama ekhaya ntombi, awuyena umama ekhaya. Suthetha 20, awuyena umama ekhaya bo. Ye nantsika ubondimela manditshatile mfondini, intoni ngoku? Heyi, oko imali, imali, imali andinayo, imali andinayo nje tu futhi. Andiyazi kwale ndaba yemali ibingenaphi efondini, kaloku besikrexeza. Yintoni ngona ntsika? Hayibo, imali yho, inqabe kakhulu loo nto leyo. Uva, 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 uva. Hayibo, yazihlaba zamile amadoda imputhu eqhudu phantsi wenzala umbhacwatyolo eshicinga zengonyama umntu angasheka abantu nezam ishaya fike ezikhombe zibuye bayibize ngomthetho nomthetho. Mna ndingazi nje ziyanqwenyatheka ziyamlandela zibe zingazimenzanga. Ndingurhamba narhwatsha zimaqala ngamtyela into ngomjibhi imonyulo phakathi kwamaqanda kamdaka. Mna ndingumkhonto iyabinza ndizishiye zifuza igazi iintliziyo zabanomona. Suka! Ndesuka lapha kulaa payinti uzoyingcolisa ibanjwe nokwangubani. Ndibanjwa kuyiseka olo utyalo wethu umnina wam nemagnethi nophazi kwenzakala. Hayibo! Ndizibamba ndibuya khona ezantsi engcobeleni kwasozehlangene inkosi. Ndiseliquka phakathi kwala masimu akhanya. Ngawume ndibuza umbuzo, yethatha unyaka bahle ungumntu okhoyo apha elalini? Okay, ndikubonile khehla ukhona. Ukhona notata udikana phaa ngaphesheya equka. Utata omkhulu kaSigibha ke lowo. Ndiyabulela xhego. Sibanjwe nguye umfo kabhoza utshitsha umlomo othi ndithi undozela umyeni onogqishala ngotshitsha utshaba lebhoko omnyama iquka sileva nomlanjana ezantsi kwamdaka. Ndiyakuxelela mfo wam. Kuleyithi ngoku, kuleyithi ngosiwabo ubamba nje nantsika kucetywa gusha apha. Indoda ibambe seca kwayo. Kahle ntombazana, Awuyena umama ekhaya. Kahle ntombazana, Awuyena umama ekhaya. Sithetha 20, awuyena umama ekhaya ntombi. Kahle ntombazana, awuyena umama lapha. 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 Kahle ntombazana.